Xws li tus no yog phooj ywg Noob Tsab tus nyob rau lub zos Ntas Dis tuaj, tus no kuj yog ib tug nyuj loj zoo nkauj kawg thiab ncig qhov muag muaj khaub xub na tus no. Tus no ces phav nyuj me cuaj caum lawm na tus no. Zoo nkauj tas zog li ces peb saib los nrog zoo cas mam li tso rau peb saib na tsoom phooj ywg na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tus no yog phooj ywg As Cas Npus Xais Vaj nyob rau sab Phav Xeem Ngop tuaj, sab Moos Cab tuaj na. No kuj tuaj ib ruam kev deb kawg nkaus lawm thiab ces peb saib ho yuav nrog zoo cas na. Yog tus nyuj txhim zoo nkauj tas zog li ntag, nas ntab dawb qhov ntawd zoo nkauj tas zog na. Tus no kuj yog puv txaus kawg nkaus lawm thiab cia saib ho yuav nrog zoo cas na, kev zoo tas zog li na. Xws li tus no yuav muab tso nrau tau khub yog As Cas Hawj Xyooj tus kuv nyuam qhuav tsom pas tas ntawd tus xim zoo yam no tab sis tus nyuj soob zog no, tiam sis kub ntev zog no na. Tus no xws li ib tug phaw nyuj pav nyob rau sab Xam Phus Xais tuaj na. Yog tus nyuj zoo nkauj kawg kiag, kub tuaj tau cuab xim tas zog li thiab ntag, kub tuaj tau ntseeg ntsees li no xwb ntag na. Nyob nrad los kuj hais tias nrau paub kub tas zog li thiab na, cia seb ho nrau zoo cas na. Tus no zoo nkauj kawg kiag li na. Cia seb peb ho yuav nrau zoo cas rau peb sawv daws tau saib na. Phav no kuj tsis yog phav loj loj thiab, phav ib mev 70 tawm li na phav no. Ntu no kuj yog rog kawg nkaus li na tus no. Ces pliag seb ho yuav nrau zoo cas na, mam li tsom tsom rau peb sawv daws saib na. Nyob zoo na. Tus no yog phooj ywg Hawj Xyooj nyob rau lub zos Nab Lam no tus thiab na. Yog ib tug nyuj zoo nraug kawg kiag thiab, kub ntev kawg nkaus na. Tus no yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm thiab tiam sis mas tab tom nto nto nyuj ntag. Nyiam nrau tshaj plaws thiab na, tus no nrau hla tshav kawg nkaus thiab. Phab no tsis yog phab loj na, phab no yog phab ib mev 70 ntawd na. Zoo nkauj tas zog li, kub ntev tas zog li thiab na. Ces pliag seb ho yuav nrau zoo cas lawm, cov no mas yog cov heev thiab ntag. Cia seb yuav nrau zoo cas na. Tab tom pom no yog phooj ywg Nom Yeej Xyooj tus tuaj rau sab Moos Cab tuaj, tuaj sab Phav Xeem Ngop tuaj. Tus no yog ib tug nyuj kub zoo tas siab li, kub loj thiab kub zoo thiab, xim los zoo kawg kiag li thiab, ntu no rog kawg nkaus li lawm. Cia seb ho yuav nrau zoo li cas tsoom phooj ywg na. Qhov no ces yog cov heev rog tas siab li, nqaij tuab tas zog na. Kub los tuaj tau haum tas siab li thiab ntag. Twb cab tuaj nrau ib ob zaug lawm kuj nyiam nrau tas zog li ne, tus no kub loj tas siab li ne. Yog phav nrab kiag thiab ntag, phav ib mev 80 tawm, ib mev 80 lawm ne, phav no ib mev 80 nce xwb na. Ces zoo tas zog li thiab. Xws li tus me nyuam daj no yog phooj ywg Nyiaj Hawj Xyooj tus nyob rau lub zos Nab Lam ne. Tus no yog tus me nyuam daj kub zoo kawg kiag thiab na, tus no nrau txawj kub kawg na. Cia ib pliag seb ho yuav nrau zoo li cas tsoom phooj ywg na. Ntu no rog kiag lawm thiab mas nrau zoo tas zog li thiab, tus no ua kub tas siab li tiam sis kuj tsis tau muaj ib teg kom kwv tseem ceeb tiam sis mas hais txog li las nrau xwb ces yeej nrau zoo kawg kiag li na tus no. Yog phav nrab lawm thiab ntag, phav no ces phav ib mev 80 lawm ntag na phav no. Tus nyuam nyuj tseem mos mos xwb tiam sis mas kub kuj tuaj zoo tau daj rhuv, zoo nkauj rhib li no ne, nrau los paub kub kawg nkaus thiab. Cia seb yuav nrau zoo li cas rau peb saib na tsoom phooj ywg na. Ib pliag yog nrau no ces thaij laib no ces mam li tso rau nej sawv daws saib. Cov no yog cov heev heev, me nyuam nyuj heev heev cov no. Yim los kuj zoo, lub yim nraub qaum nyob rau nram duav ne, nyob kiag ntawm tus pas tshwm tshum ntawd. Dua li txhua yam ces yeej zoo tas li ne, kub los yeej zoo tau maj tham thiab, kub loj thiab, kub ntev thiab, nrau los kuj paub kub thiab ne, tsis yog phav me me. Tus no thiab ne, tus no yog ib tug phooj ywg nyob rau sab Xam Phus Xais cab tuaj thiab, yog tus nyuj kub too tsawv tiam sis zoo nkauj kawg kiag thiab, tus nyuj tsis loj heev na, phav ib mev 70 tawm ntawd ne phab no. Zoo nkauj tas zog li na, cia seb ho yuav nrau zoo cas lawm tsoom phooj ywg na. Tsom ib tug me ntsis ib tug me ntsis no rau peb sawv daws tau saib, leej twg ho nyiam ncaj tus twg los ho nug nug kuv, kuv mam li ho nug nug seb tus tsev ho hu li cas thiab npawb xov tooj ho yog li cas na. Tus no cab sab Xam Phus Xais tuaj. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, xws li tus no yog uas Nais Maum Kaus Xyooj tus nyob rau, Thaj Maum Kaus Xyooj tus nyob rau lub zos Nab Lam na. Tus no hnub no kuj yog cab tuaj sib nraus thiab seb ho nrau li cas. Hnub no tuaj nrau kiag ze thaj tsam ntawm no ntag ne, nrau kiag lub tshav Kaus Hais Nab Lam no ntag ne. Ces plaub sij hawm yog nrog zoo cas yog tus nyuj cev zoo tas siab nrho li lawm. Tag nrho cov nyuj tuaj hnub no ces tus no cev zoo kawg lawm. Ntu no khav kawg lawm ces plaub sij hawm pom nrog zoo cas na tsoom phooj ywg na. Cov no yog cov cob cob xub lawm ntag. Xws li tus nyuj nej pom ntawm no yog ib tug phooj ywg cab sab Xam Phus Xais tuaj na. Yog tus nyuj xim zoo tas zog, kub los zoo tas zog thiab ces plaub sij hawm nrog zoo li cas rau peb sawv daws saib lawm, rog kawg kiag li ntu no. Hnub no kuj yog muaj me ntsis tshoob thiab thiaj li txiav siab caw cov nyuj nyob ib cag ob ncig tuaj rau sawv daws xob los sis nyob rau lub zos Kaum Hais no na. Yog no yog tus heev kawg kiag thiab ces plaub sij hawm nrog zoo cas na. Cov no ces yog cov zoo nkauj ntag na. Tus no cab sab Xam Phus Xais tuaj. Leej twg ho nyiam nyiam ncaj tus twg los hais mam li ho qhia nej. Xim kws npoj maim kiag na. Yim los zoo thiab tus no. Xim plaub los kuj zoo thiab. Kub tuaj tau too tsawv ntas tsawv ib yam npoj maim thiab tus no. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, tus no yog tus nyuj koj paub kub es nraug txawj txawj nyob rau no, nraug zoo tas zog li na ntu no. Yog phooj ywg Loj Pov Vaj tus, yim zoo tas zog li na tus no. Tus no yog tus nej sawv daws noog noog tab sis tsis tau muaj sij hawm thaij rau nej saib. Nas ntab los yeej ncau zoo, xim zoo tas zog na tus no. Yog tus nyuj tsis loj heev, phav nrab ntawd, phav 1 mev 78, 79 mus rau 80 ntawd na. Nraug tas zog tus no nraug txawj kawg nkaus na. Ib pliag sij hawm pom tau kub nrau li cas mam li tso rau peb sawv daws tau saib. Cov no yog cov heev ntag, cov heev teb chaws no ces yog cov no ntag. Nraug kwv zoo tas zog li tus no. Khov tas zog li thiab tus no. Yog tus nyuj kub tsis tshua ntev heev tiam sis nraug txawj kawg lawm thiab ne. Hnub no hnub vas thib 6 lub 3 hlis ntuj xyoo 2022. Yuav thaij ib tug nyuj zoo nkauj no rau peb sawv daws tau saib na. Tus no yog nyuj tuaj sab Mees Cab tuaj. Yog phooj ywg Vam Kaub Vaj tus, yog tus nyuj zoo nkauj tas siab thiab xim zoo kawg nkaus na. Ces pliag sij hawm yog nrog zoo cas rau peb sawv daws tau saib, cov no ntxim yuav txawj ntsia tus xeev nyuj xwb. Nyuj zoo nkauj thiab cob xub kawg kiag li, tus nyuj loj siab tsawv, tsis loj heev tiam sis siab na tus nyuj no. Nrau tiag tus neb tus na tij. Zoo nkauj thiab cob xub tas zog na, ces pliag sij hawm nrog zoo cas.